E i ai le manatu o le a matou pai atu i lo outou paia ma le faigata o outou mamalu i se taimi o muamua. Ae ona ua o tatou tuvae mai foi i taimi tatou te vivii ai i lo tatou Atua i taimi o tauafiafi e pei ona masani ai lo tatou atunuu, ia o le manatu foi lena, ia ua tupu mai i lenei lagona, ae tainane foi o le amataina lava o le tautua a lou Faleualesi o le Siufofoga o le taeao fou, ia e muai o atu lava i lo tatou Atua Silisili Ese, ia se i o tatou faafoi lona lava viiga ae tainane ia o se tapuaiga mo lenei afiafi ona tatou faimea faasolo ai lea, tatou tapuai atu i le Atua i sona viiga. O le a ou taitaiina i tatou i se tatalo, ia ona amata ai lea o a tatou polokalame o lenei po e pei ona fuafuaina. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua tolu tasi paia e, O le Atua lava lau Afio na e taitaiina mai le soifua ma lo matou ola e aulia mai ai lenei vaega o le aso. O le Atua mamana, o le Atua mamalu, ma le Atua malosi lava lau Afio. O lou mamalu lava lea ma lou paia silisili ese ua tumu ai lugana atoa ma lalo nei. Le lagi ma le lalolagi ma le atulaulau uma o mea uma na e faia i lou lava mataisau ma lou paia silisili ese le Tama e. Ia ma ua e faia ai i matou o tagata i lou lava faatusa paia. Tuuina i le lalolagi nei ina ia vaaia ma tausia oloa eseese na e faia auā lo matou ola ina ia o matou manuia. Ma lo matou tofi le Alii e na e valaauina ai i matou ina ia o matou tausia ma faapelepele mea uma na e faia. A o le viiga e foi i lau afio ma ia o matou vivii pea lava pea ia te oe le aunoa. Matou o atu i luma o lau afio i lenei aso auā ua iu manuia fuafuaga sa feagai ma lau fanau. Galuega sa feagai ai mai i le taeao, seia oo mai i lenei vaega o le po. Ina ua ufitia lo matou itulagi nei i le pogisa ma le pouliuli. Vae atu le malamalama sa mafai ai ona o matou galulue. O le viiga lava o lau afio le Alii e faatumutumuna i o matou manatu ma sili lava lea i mea uma matou te fai. A o le matou faafetai ia te oe le Alii e, auā e sili ona e latalata mai e te le taumamao mai matou. Mea uma ua matou pale ai o manuia mai ia te oe. E ui lava ina o matou pio pā ma sesē ese ma lau afio ma lau taitaiga, ia a o le pule alofa o lau afio ua manuia ai mea uma. Ua matou oo filemu mai ai i le tau faaiuiuga o lenei aso lona tolu o le masina muamua o lenei tausaga fou o e momoli mai i ai le soifua ma le ola o ou tagata ma lo matou nei foi ola vaivai. Faafetai le Alii e i le atoatoa o lou faamaoni, au folafolaga ma au feagaiga na e osia ma au gatama i ona po ua mavae. Lenei lava ua aliali tino mai lou faamaoni e oo mai nei ona po ia o matou augatupulaga. Aemaise foi le Alii e o le lava o lou onosai ma lou faapalepale i o matou olaga le atoatoa. Tuuina nauga ma mea e sesē ai o matou manatu, ia aemaise foi o a matou filifiliga e le manuia ai ma le taulelei a matou sailiga le Alii e i le ola nei. Tele o mea e tuuinanau i ai o matou manatu e agasala ai i lau afio, i lo matou ola faatusatusa i nisi, o lo matou faamaualuluga ua le mafai ai matou ona atoatoa ona o matou olaina atu le alofa na e te finagalo ai ina ia o matou alolofa atu. Ia o lou onosai le Alii e, e te faagalogaloina ai o matou leaga. Ia e te faamuamua pea lou alofa i o matou ola. Ia le Tama e, o le faaleoina o matou loto tutumu i le faafetai, ia e papau lava lea ia i matou. Tauia o se mea iloga ai lo matou faafetai atu ia te oe le Alii e. I lenei aso le Tama e i galuega sa feagai ma lau fanau, ia viia oe. Auā o lau afio lava na e mafutaina i matou, ia o matou mapu mai ai galuega. Aemaise foi o le tauatinaeina o la matou auaunaga i lenei foi vaega o le lau ekalesia, ia le Atua faamolemole, e vaivai ma valelea i matou. Aemaise foi nisi o itulagi o lo o tumau ai pea le malamalama o au galuega mamana, tau faaiuiuina foi o latou feau ma galuega. Ia o le valaau lava i lau afio, alofa mai ma ia e faataunuuina faamoemoega uma o lau fanau. Matou tuuina atu pea i lau afio, lalolagi vevesi ma mea o tutupu ai. Ia le Atua faamolemole se ia e faatoamalieina ma faafilemuina loto faigata o tagata. Aemaise foi le Alii o le tuuina atu pea i lau afio puapuaga o lo matou atunuu. E ui lava ina o matou faalogoina, ia ua tauau ina mavae atu, ia ae peitai o lo o tumau pea nisi o lo o tigaina i mai e pei ona pesia ai. Aemaise foi e mai ma tulaga E le mafai ai lava e i matou ona faamaloloina i matou lava i o matou loto ma manatu. Le Atua faamolemole se i e alofagia la matou folauga amata i lenei tausaga. Ina ia e aveeseina avega mamafa aemaise o faamoemoega e le tonu ai i matou i luma o le silafaga a lau afio. Matou valaau le Alii ia te oe, e ua puea ai faanoanoaga i lenei aso, ia faamafanafana lau afio i o latou manatu. O la matou tatalo le Alii e, o a mea uma matou te fai, ia muamua ia i matou, ona o matou tapena ai se viiga mo lau afio le Tama e. Ua lava ne i a i matou viiga, auā e ono sesē ai o matou ala. Ua le tusa foi lea mo i matou, e le so matou tofi lea. Ona o lau afio le Alii e, foi ai le viiga ia te oe i taunuuga o matou feau ma auaunaga e pei ona e silafia, o lo matou manatu sili lea ina ia e talia mai a matou auaunaga e pei ona matou galulue ai. Ia, le Atua faamolemole, se ia e faamagaloina i matou uma lava i mea ua aleu ai i luma o lau silafaga paia. Talo lea le Tama e, tuuina atu pea ina ia e alofagia ma talia mai. Faatasi ai ma manatu na tuga loloto i totonu ia i matou taitoatasi uma lava ua loa ona e silafia. Le Atua faamolemole, se ia faia pea i ai lou lava finagalo paia. Ona o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola, ua ala atu ai la matou tatalo. Ia viia ai oe le Tama nei e oo i le faamamau faamamau lava. Amene. Ia, atonu na ua maea la tatou sauniga puupuu, ia, ma le agaga maualuga lava ina ia faafofogaina mai o lo tatou Atua ia la tatou faiga taulaga i lenei afiafi. Ia, o le agaga faaaloalo o lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou e faafeiloai atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia, o paia masani lava, paia faaleaganuu, paia faalemalo, ae tainane foi o paia faale-ekalesia, ia, matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Paia ia te outou tama ma aiga, o aiga foi ma tama, ia, o aiga na tafaifa, o aiga o nofo, o aiga o papa, e faigata, ia, ae tainane foi, ia, o le falalesee ia te outou i le paia maualuga i aua Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, e le faagaloina foi ia le itulagi i sasae o lo tatou atunuu, aua le fita tapuai mai o le Faleagafulu, ia, ia te oe Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, o Saole ma Saleaaumua. Ae tainane foi le maualuga o le Launiu na Saelua. Tainane foi Motusa i le afifio o Alii Faatui, lau vaa o tootoo, ae tainane upu ia te oe le Manuatele. E matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa, talofa lava. Paia maualuga aua le Atua ma Lana talalelei o lo o nonomanuina e ana auauna paia, ia o auauna ua totofi, ia o le ituaiga o Sa Levi i so o se fatafaitaulaga, i tapuaiga eseese ua i lo tatou atunuu, ia matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Paia i Sea ma o latou faletua, i susuga i toeaiina ma faletua, le aufaigaluega totofi a le Atua ma o latou faletua. Afioga i le Akiepikopo, e tainane foi le paia o le ituaiga sa ia te outou alii patele ma alii felela, tainane foi o tamaitai tapusa, afifio alii tiakono ma o latou faletua, ia, ma le maualuga foi o le aufaigaluega ma o latou faletua i lena ituvai o le Ekalesia. Faafeiloai foi le agaga faaaloalo. Paia o Peresetene o Siteiki ae tainane foi le nofo a Epikopo ma o latou fesoasoani. Ia, ma le maualuga foi o lena itu o le Ekalesia matou te faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, talofa, talofa, talofa lava. Matou te le faagaloina foi le faafeiloai ma faatalofa atu i o tatou matua tausi, tonu o aiga, ia o lo o faia pea le faiva tatalo ae taputapuai faiva o le atunuu ae tainane foi ia o la latou tapuaiga ia o lo o manuia ai galuega fai ia e le gata o totonu o aiga ae tainane foi o nuu, tautuaina o ekalesia. Matou te faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, talofa lava. Paia o le atunuu o uo ma aumea mamae o le siufofoga o le taeao fou, e tainane foi le lautelega ua mafuta mai i lenei vaega o le aso i le tautua a lou faleualesi o le siufofoga o le taeao fou. Talofa, talofa, talofa lava. O le a i se taimi, matou pai atu lea aua lo outou mafuta mai ma le faatasi mai, e tainane foi o lo outou lagolagoina o le tautua le auau a lenei faleualesi. Ia, o lea ua toe 13 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia, o le a ta atu foi se tatou pese lea e vavae ai foe, ia, a o alofaaga molimoli o lenei fale ualesi, ia, ma outou auauna nei o le a tatou mafuta atu i lenei fa itula o tatou inisinia i lenei po, ia o le Afioga i le Faatonu, le Susuga i le Alii Aoao ia Tuilaepa Sua Faafetai Sua, ia ma la outou auauna lenei o soifuaina alo mai. O le pese lenei mo outou uma lava o e ua mafai ona mafuta mai, a ua alofa atu ai lenei auaunaga. Usi mai le faafofoga. Talofa Samoa lou atunuu pele le agaga. Ae se i ou pesepese. O lea ua toe 10 minute ona talo le itula e 6. Leai lava se iota o pesepesega a nai mafine ia na pepese atu e momoli atu ai alofaaga o le tautua a lou fale ualesi i lenei afiafi. Leai lava se vaega e faasala ese ai le manatu moni lelei. A po o a lava tulaga o lo o i ai lo tatou atunuu, fevesiaiga ma tulaga faaletonu o lo o i ai i nei ona po i ea o faamai o lo o pesia ai, ia ae tainane foi o lenei vaega o le tausaga e masani ai tatou i tau afā ma matagi malolosi. Ia ma le televave foi o le tekonolosi ua vaaia ai le suiga o tu ma aga o le tatou atunuu. Ia tainane foi o upu fai o Malo. Ae le mafai lava ona aveesea o tatou lagona tatou te alolofa ai i lo tatou atunuu. Moni lelei lava manatu o nai mafine ia, ia na pese atu ai, ia aua lenei afiafi mo lo outou paia ma lo outou mamalu, ina ua mafuta mai le tamai ia Malua M. Peniamina Meisake, talofa Malua, malo lava le soifua manuia, o a mai oe le tuafafine. E i ai le manatu o sologa manuia foi ia taualumaga o lenei aso, faafetai le faatasi mai. E le gata foi i lea, ia o le mafuta mai o le susuga ia Niko Kalolo Seiuli Niko, talofa lava, o Fereti Ki, ia o le tamaitai ia Francis Williams, ia e faatalofa atu i lo outou paia, talofa lava. Le gata i lea o le mafuta mai o Kuini Aumua, talofa Kuini, Uelese Kolia, o Nele Laupepa, Iosua Ioane Fanene, talofa lava, malo faafetai tele lava i le mafuta mai. Ia, e faapea foi ona faatalofa atu i le faatasi mai o le susuga ia Alito Opata, o Faima Toavalu Pouiva Tinei, talofa lava, malo le soifua manuia. Ito Fruen, malo le soifua, faafetai le faatasi mai. Saueleele Kaisa Luau, e le gata i lea, o le faafeiloai atu ia Gasu Lautafi Tala, Tautala Aso Gasu, talofa, talofa lava, faafetai tele a, ua lese i le faatasi mai ma le kolia, ia lea foi ua e feiloai mai, faafetai. Mafuta mai foi ia le tamaitai ia Maanai Matavui Faamalu, talofa lava, Fulutone Tito, ia o le susuga ia Manu Samoa Pelesa Leota, malo le soifua manuia. O le faatasi mai foi o le tamaitai ia Siau Nofo Tautolo, malo, malo faafetai tele a Nofo, ia malo foi le galulue i lenei aso. Alofa tele atu i le toeaina ma le olomatua, e tainane foi ia o le King faigata lena o Isaia. Faafetai. Peniata Muaaumalu Semi Faaifa, malo lava, faafetai le faatasi mai. E faatalofa atu foi ia Pulou Ama, o afioga ia Mulitalo Mulitalo, talofa lava. Ua mafuta mai foi Elia L. Afamasaga, talofa. Peata Taafi, Taiafi, talofa lava Peata. O le faatasi mai o Semi Mapuifetu, faapea foi Pisona Taliloa, Lotolua Tuigaleava, talofa lava i lo outou paia. O le susuga ia Earl Ernesi, malo le soifua manuia i lau susuga i le faifeau, talofa. Ia faapea foi ona faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le susuga ia Maisa Tavui. Ai ua malulu kukui oukou a Maisa, talofa e. Ia, ua outou masani foi lava i le tau o lo outou nuu. Ia, ae faafetai tele lava o lena e manuia, ia faafetai foi i le faatasi mai. E faatalofa atu foi i le faatasi mai o uso Rasta, e faapea foi le susuga ia Minute Lotonuu, talofa lava, malo le soifua manuia. Eli Faamita, Dave Seuifalemua, malo, faafetai tele lava i le faatasi mai. Liz Laika, Laika, talofa Liz. O a mai le vevela i i Niu Sila. Ia, e faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo le fetalaiga ia Tuiafiso Aloi Tauiliili, malo brother. Faafetai tele lava le faatasi mai. Ua feiloai mai foi Eli Faamita, manuia le tausaga fou i lau susuga i le aoao soifua manuia le polokalame i lenei foi aso from Brisbane, Australia. Faafetai Eli. Ia, ia agalelei le Atua i fuafuaga amata o lenei tausaga fou. Faafetai le faatasi mai. Mafuta mai le faletua ia Tala Bailey o le failautusi o le Falelalaga Global. Malo le soifua manuia, malo le folau i lenei aso. Faafetai Tala i le faatasi mai. Fata Fesolai Maulolo, Julie Nanai, Laupule Alapati, Lavei Faamau, Taalise Fanene, talofa, talofa lava. Elena Kasiano, talofa Elena, malo le soifua, Talapeili ua feiloai mai, malo le soifua manuia i lau fetalaiga soifuaina faapea foi le susuga i le IT, Tuilaepa. Malo faamalolosi i tiute masani, agalelei pea le Atua mo le auaunaga faapea le polokalame, manuia tele le afiafi. Malo faafetai, le tele lava tala i le faafeiloai mai. E faapena foi ona feiloai mai le susuga ia Fata Fesolai Maulolo, faatalofa Suesue, malo le soifua manuia, faamanuia le amataga o lenei tausaga. Ia, masalo o le igoa lena, ia, ai a ua alu loa lau ou tamailima i lau keyboard, ia, ae o suefuaina le sao o le igoa o le tamaloa. Ae faafetai tele a Fata, i lau tofa e tusa ai foi o le feiloai mai. Ua mafuta mai foi se tasi foi o sui o lenei auaunaga, tamaitai ia Tapunuu Agavale, ia malo le soifua manuia i lau tofa. Faafetai tele lava o lena e manuia o le susuga i le faifeau ia Fagalilo Samuelu Alu Popo Tuavao Matafeo, malo le soifua manuia Pastor. Faafetai, faafetai tele lava le faatasi mai. Ia, o lo o talitali atu lava le tatou auaunaga i lenei afiafi. E faatalofa atu foi i le tamaitai ia Matori le, le Atua, malo le soifua manuia, faatasi mai le faletua ia Resa Faia, Fagalilo Samuelu, malo lava le soifua la lelei i lau afioga soifuaina. Also your favor, alo, alo your favor ua mamau le sami. Faafetai tele lava. Ia, masalo ailoga a toe kakafe le sami o lena ua mamau. Ae faafetai, faafetai tele lava Pastor i le faafeiloai mai. Mafuta mai foi le susuga i le alii Siamupini, Fata Too, malo champ. Faafetai o lena e manuia. Talofa, malo le soifua i lau fetalaiga soifuaina faapea foi le afioga i le IT Faatonu Tuilaepa, faafetai sua, manuia le polokalame. Faafetai, faafetai Tapunuu. E faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo i le afioga ia Afualo Aneli Taiulu, malo le soifua manuia i lau afioga. Milaneta Umu, talofa lava. Eli Senior Tuiavii, malo le soifua manuia Eti. Ia, faafeiloai atu i si ou tuafafine lea faatoa matou i mafuta lea. Lanu Lasi Higgins, hi there. Alofa atu ia outou uma i lena itu, Happy New Year. Ia, e faapena foi lagona a Lanu, e tusa ai o le tatou tuvae mai i lenei tausaga fou. Manuia tele lava fuafuaga ma faiva o le a e alo i ai ia i lenei tausaga fou. Alofa tele atu, faafetai le feiloai mai. Tavita Sopo, Mafina Tovia, talofa. Faafetai tele lava i le faatasi mai. O lea foi la ua feiloai mai Tavita Sopo. Manuia le tausaga fou, alofa atu from Brisbane, Queensland, Australia. Ia faapena foi se lagona i nei Tavita, tatou taufai faamanuia aua lenei tausaga 2020. Faafetai. Ia o lea lava e pisi i le matou itu nei i Australia, pisi i le vevela o le ioe moni a talofa e. Ua maua foi tala ua, ou te le iloa po o fea le sitete a o fea foi le sili lena na avatu le latou fesoasoani a. Ua taunuu i ina ia te outou ia sui foi o Fui Mu i lenei atunuu. Ia, talosia ia i le alofa o le Atua, na puapuaga faalenatura ia te outou Lanulasi, ia vave ne tineia, aua ne i maumau ai se soifua. Alofa le Atua faatoulu ane ni uaga ma ni timu, ia e vave ai na. Ia, ae ua sui foi lava le tausaga, ia a o pisi masani lava, ua masani ai foi outou i ina, ia faapea foi matou i inei, ae faafetai mo le faaaliga matagofie. Saipani Amituanai, talofa. Foi o feiloai mai, soifua manuia uso, malo lava le tauatai, malo faafetai, faafetai tele lava Saipani e tusa ai foi o le feiloai mai, ia manuia le tausaga fou, ia alofa tele atu foi ia ia te oe le uso, e faapea foi le lautelega o si o tatou aiga i ina, faafetai. Fatatoo talitonu o lo o solosolo manuia malaga o le 2020 champ. Weather has been good in Auckland compared to the other side of Tasman. Hope rain fall soon. Oh, ngā foi la ua koe ko vae ka malo i Australia. Ia, o le manuia na ina, ia, atonu e maoae ngai loa manuia ia i nei. Ae faafetai tele lava Champ e tusa ai o le faaaliga matagofie. Siasaga Levi, Uepati Fatilua, talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. First salad from Veg Garden yesterday, a great feeling, oh sorry, ua, ua sasala le togalaau a le toeaina. Ah, a kele ni kapisi, ah, e ina. Ia, a uma loa ona ai sau kapisi, ia, manatua mai matou. Ah, faafetai, faafetai ia Fata o lena ua vaai lava le tou le togalaau a taua i mu i le afi. Ah. Ionatana Laloulu, malo, faafetai lava Jonah i le faatasi mai, malo foi le galulue. Ia, tatou mafuta pea i le auaunaga a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. Ia, o lo o i ai nai a matou pepa ia e faatau, Jonah. Ia, ae valaau mai pe a e manaomia se pepa. Si a tatou au foi lea taitoafitu lea e malaga mai, masina fou. Ia, o lo o tau saili ai la nai seleni, ia, fesoasoani ai foi i le taunuu mai a nai uso. Ia, o lea la e tau faatau ai nai pepa ia o le bingo raffle. Ia, o lo o galulue ai le Afioga i le Faatonu o lenei auaunaga, e tainane foi o le Peresetene o le Samoa Ua Tasi, ia le faamaopoopoga o lea vaega. Ia, a o le tatou lagolago lava, leaga o lea la malotia o tatou laueleele alii Jonah. Ia, ae pe a tusa ma lou finagalo, ia, valaau mai pe lua pe fia, ae faafetai, faafetai le faatasi mai. Mata Pulega Tamate, talofa lava. E faapea foi ona faafeiloai atu ia Cassandra Faamoe, malo. Le uso ia Kenise Setu, talofa, malo le soifua manuia, faafetai, faafetai tele lava i le faatasi mai. E le gata i lea, o le susuga ia Junior o Vaiolo o lo o faatasi mai Lanu Lasi, ia ma le isi foi lipoti mai ia i tatou i Ausetalia. Not far from us, fire only 2 hours from, oi sorry, talofa e, my area. Thank USA for their support. Ia, ioe, o tulaga faapea, ia tai pei foi o puapuaga foi o le afi na ia i matou i lea tausaga, na omai ai foi nai o tatou sui mai i Amerika Samoa. Ia, o tulaga faapea e feofoofoai lava le agalelei, ia, i va o Malo, o i ina foi e iloa ai, ia, le amanaia tele foi o loutou aitulagi. Ia, a o lena la e le mamao ma outou, ia, ua tatau ona tapenapena po o a ni tulaga o i ai faamoemoega a Lanu i lenei taimi, ia, ae manaomia lava le malupuipuia. Ae alofagia e le Atua aua ne i oo ni puapuaga ia te outou. Ae faafetai mo lea faaaliga matagofie. E faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo, ia, i sui mai le itulagi lena o Perth, Australia, Melagi Mac N. Nari, talofa uso. Malo le soifua manuia, manuia tele a le tausaga fou. Tapunuu Agavale o Melbourne lau fetalaiga soifuaina, oi, ia, tafiola ai. Faafetai. Tai le faasao mai o lea vaega. Ia, e sao Saipani, o lata vaai atu na i le map, ua leai lava se vaipanoa e le oo i ai faiga le afi. Masalo o faatasi ma le savili pe a lea Saipani fua i le tele o mataafi faapena. Ia, ae talosia ia i le Atua ina ia pei foi o upu a o le lipoti mai a le susuga i le Siamupini ia Fata, ia, atonu o lena e folifoli ane ia ni nai timuga i ina i Tasmania. Galu ma le mana sasalu tai tuave e sau, ia e faapea foi le susuga ia Etueni mo le faletua ia Ausa Jennings Nuu, talofa, talofa lava. Malo le soifua manuia i a outou afioga, ia, le agaga faafetai, ia, ona o lena e manuia la outou folauga i nei aso amata o le tausaga fou. Ia saga manuia pea ma tatou feiloai ai pea i le agalelei o le Atua. E faatalofa atu i le afioga ia Tofilau Misa Tuilaepa Tofilau, talofa, talofa lava i lau afioga Tofilau, malo le soifua manuia. Ua feiloai mai le susuga ia Etueni, faafetai, faafetai tele lava. Ia, alofa tele atu Etu, ia, i lau susuga e tainane foi o le faletua le nofo a alo, ia, ma nai tinā matutua i lo outou itulagi. Ia po o a mai ia lau kama o Chief Lesa, ae faafetai. Tele meke pulu, e le gata i lea o le faafeiloai i le faletua ia Julie Leifi Fatai, talofa lava, malo le soifua manuia ia te outou uma lava, ia, ae faapea foi le susuga ia Siaosi Malaysia, faafetai. Lanu Lasi Higgins, thank to USA, New Zealand, Canada and everyone in Australia too. In Australia too. Faafetai lava le alolofa mai i Australia. Lord bless for all the hard work they do for us here in Australia. Talofa e. Ia. O le mea sili, ia po o ai lava a, ae a faigata ona titina le mu. Ia, e, ai a seiloga o le mana ma le alofa o lo tatou Atua e, ae faafetai nai na atunuu i le lagolago pea. Ia ona o Malo lava ia e pei e felatai lava, o outou, Niu Sila, o Kanata, ia faatasi foi ma le fesoasoani i inei. Faafetai, faafetai tele lava mo lipoti foi. Tele lava le au ula valea ma le au le fai aia, vaeatu lau fetalaiga, mafua ai le tele o mu e le mafai lava ona misi na mea, aua e leai se afi e te i te i lava tupu, e ala foi ona tupu le afi, ia o le au le magafagafa lelei ma le au le taupulea, ia, ae talosia ia ia vave mai se faaolataga mai le lagi, ia, e vave ai ona titina. Ae o le mea foi e talosia ia maua, maua na tagata ola soona fai, ma le le faautauta lelei. Ae faafetai, faafetai Saipa Lanu Lasi e tusa ai foi o lipoti foi o le mu pei ona aumai. Jam now in Auckland but son still in Brisbane running his fitness gym called 9 Round. We are blessed with Kiwi weather. Ia. Oi i, e sa, o le sese lau faitauga o motu na. Ia. Ae faafetai, faafetai o lena e ua matutua foi nai ou alo. O lau ulu matua foi lena i ngai keniki foi e. Ia ae faafetai, faafetai mo le lipoti mai o tulaga e pei ona i ai ia taumafaiga foi a nai ou alo. Talofa lava i lau fetalaiga soifuaina manuia le tausaga fou. Talofa foi i le susuga i le IT, viia lava le alofa o le Atua. Faafetai Julie, tusa ai o faamanuiaga, ia ae tainane foi o lenei afiafi ma le alo atu o auauna vaivai, ia aua le tautuaina o le atunuu. Manuia foi le tausaga fou. Talofa atu ia Alofa Peni. Ia lea foi la ua mafuta mai, ia si o matou uso lea ia Toa Mataafa, malo le soifua manuia Toa. Ia, ma uso malosi, ia, o lenei lava e fai faauu lava sia ma galuega i nei, ia ae faafetai tele lava i le lagolago mai. Tatou feiloai foi i se taimi o muamua. 9 minute e tea ai nei le itula e 6. Ia o le a se i momoli atu foi se tatou faafiafiaga lea, ia mo le faanofogofieina foi o finagalo o le au mafuta i lenei po usi mai le faafofoga. Ua mamalu ma paia lenei aso. Faafetai ma faamalo ua ia mua o. Avea ia lou leo e auauna atu ai, o oe Samoa, ea e finagalo i ai. La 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 o tofiga. O le matagofie ia o pesepesega foi a nai mafine ia a o le nai tamaitai pepese ia o le Pacific Soul. Ua tatou le toe maua ni a latou fatuga fou. Salo ia nai tamaitai po ua fai aiga ia ona taapeape ia lea. Ae e pei lava o la latou pese muamua foi na ou talanoa atu ai. O a lava ni tulaga pefea i le tatou faalogologo mamao atu i tulaga o mea o tutupu mai i lo tatou atunuu, tatou te alolofa lava i ai. E leai se vaega e faapea o le a i ai se Samoa o aitaumalele i nei ona po e le toe fia foi i le atunuu. Faatalofa atu i le mafuta mai o aiga Autagagaia, Autagavaialave. Talofa lava aiga, malo le soifua manuia. E foi la ua mafuta mai ia Ana Kose, talofa lava Ana. Ia malo le soifua manuia ia te oulua tausala o le tatou auaunaga nei ma le tatou fale ualesi. Faafetai. Lanu Lase Higgins, God bless everyone. Please, all smokers, if you need to smoke, please put your smoke in a in bottle or in safe place. Some fires caused by smokes just through there on road. That's why some fire caused. Please help to spread the words no smoke matongi i le auala ma le tele ai o fa o faalavelave pe a faamolemole lava. Manaia le le fautuaga, ioe, aemaise la lenei vaega o le tau aasa ia te outou ma le tau vevela, ia ua mago faasoloatoa ai le vao, a, ia masalo o alu faatasi ma le savili, ia e vave ai lava ona sosolo le mu. Ae manaia, manaia le fautuaga Lanulasi, talosia ia faautagia ma usiusitai i ai le au taumafa tapaa. Ia, Toa Mataafa, e lou feiloai mai le uso, faatalofa atu i lau fetalaiga soifuaina ma le tou ofisa from Fresno. Ia manuia tele le tausaga fou i lau susuga ma le susuga i le Faatonu. Tatou feiloai pe a faaolatia atu. Ia, faafetai, faafetai tele lava Toa, e tusa ai o lena, ia, afai o lena i luga o le ala, ia, faatauteia e le Atua faigamalaga, ia mamao lava ni puapuaga, o a tulaga o faigata foi i lenei taimi, ia, alofagia e le Atua, a o i ai ni au mikavale i luga o le auala, ia faamamao ese ma le freeway na e te sau ai. Ae manuia foi le tausaga fou uso. Tatou feiloai pe a faaolatia mai, faafetai. Faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o tamaitai ia Peni Sua Pagofie, o a mai ia le malulu ia te outou i North Dakota, Dakota. Ma faafetai o lena e manuia, faafetai tele lava i le faatasi mai. Excuse me. Ua feiloai mai ia aiga. Talofa i lau fetalaiga soifuaina faapea le susuga i le IT, malo lava le onosai ma filiga i lau tautua ma tavela faifaipea. Faatalofa atu foi i le au mafuta, mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti. Alofa atu manuia tele le polokalame, God bless. Malo, malo saunoa faafeiloai e aua lenei tautua ma lenei auaunaga aiga. Faafetai tele lava, agalelei le Atua, ia e puipuia foi le soifua ma faamanuia i fuafuaga uma o feagai ai. E faatalofa atu ia Moni Puni Matakofe, malo le soifua manuia Moni, ia faafetai le faatasi mai. O lo o fetalanoaai lava tamaitai o le Falelalaga Global. Talofa atu foi i se tasi foi o paaga lenei auaunaga, Lesina Tokuma, talofa Lesina, malo le soifua manuia. E faapena foi ona faafeiloai atu ia Magele Simaika, talofa Magele, ia, faafetai tele lava i lo oulua faatasi mai. Fatatoo. Ua toe tapa Australia i tu ma aga a tagata o le eleele o Poliki i le feagai ai ma afi. Talofa e sili lava motoria metotia a tagata o le fanua. Ia, atonu o se, se isi foi lea auala ua toe fuafuaina e e foi o lo o taumafai e titina le afi, a, ae moni lelei lava, e le avea lava meaalofa na tuu e le Atua i tagata e togafiti ai mea faapea. Ae faafetai tele lava i le faatasi, i le saunoaga matagofie Fata. E faatalofa atu ia Alise Taula, malo lava le soifua manuia. Ia, o tulaga faapena, aiga, faafetai. Vaai ia, o i te ua e malemo le swimming pool. Ia tasi mea o teine sa ave i le Olympika i mea o tuugaau a, ia, ae malo, faafetai. Ua faatasi mai le susuga ia Sinoi Fao Liu Hall, talofa lava, malo soifua manuia Sinoi, faafetai i le faatasi mai. Lise Taula, malo soifua i lau susuga, manuia le tausaga fou i le amataga o galuega tautua. Malo, malo saunoa Lise, tusa ai foi o le faafeiloai mai. Ia, manuia foi ia fuafuaga uma o lavasi i ai ia lau Afioga i lenei foi tausaga fou. Faatalofa atu i le susuga ia Sam ma le faletua ia Toeaso o lo o faatasi mai, malo le soifua manuia. Ia lea foi la ua feiloai mai ia susuga ia Sam, faafetai tele lava, manuia tele lava lenei afiafi. Ae faatalofa atu i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o Ulale Pusi Ulale, talofa, talofa lava Ulale, malo le soifua manuia. Faafetai i le mafuta mai. Ana Kose, sa oo faalealelei i lau fetalaiga Brother Soifuaina, a ou te faamanuia atu i le tausaga fou i lau fetalaiga ma le tausi, ae tainane o le saofaiga mamalu o le saofaiga o le taeao fou, le susuga i le Faatonu Tuilaepa Faafetai Sua ma le tatou IT ma le faletua. Le susuga i le Peresetene Sepulona ma le faletua aemaise le paia o tamalii ma failauga, saoao ma le malosi o le aiga o le Atua. Ia atonu sa faamanuiaina lau fetalaiga ma le tausi meaalofa o le tausaga fou, a brother? Ia alo i ou faiva faatamalii ae taputapuai le mamalu o le atunuu, ia manuia le lua vaa seelua i lenei afiafi, alofa atu mo oulua. Faafetai tele lava Ana e tusa ai o vaega uma e pei ona e faafeiloai mai ai lenei auaunaga. Ia, e faatalofa atu ia Catherine Atuatasi ma Hina Talo, talofa lava. Malo le soifua manuia. Pau lava le mea Ana, a, ia, o leaga o lenei atunuu, e ese foi a, ona tu ma ana aga e tusa ai o le faamanatuina o aso faapenei. A, ia pei lava ona outou faafofoga mai, ua ou faalogologo i le isi leitio, o la e on lava musika o le Kerisimasi. A, matou la i ga'i nei fai mai ai le isi pito o le tatou atunuu. E leai. Na o le fia uma lava o le Kerisimasi, tuu i lalo laau Kerisimasi, no more pese Kerisimasi. A. E pei la e faapena foi la ia le olioli mai o le faafeiloaiga o le tausaga fou. Ia, e pei e faale manatu mamafa i ai. A. Ae o tulaga e saunoa i ai, ia, e, o le alofa o le Atua, o le meaalofa sili lava lena, a, o le agalelei mai o le, ma ua tatou talia i o tatou loto, ia, o mea uma lava na e pei ona agalelei mai ai le Atua i lo outou soifua ma lo matou ola, ia, o lena foi sa faapenaina foi lenei vaega. A, ia, ae faafetai tele lava mo tulaga e pei ona e saunoa i ai. Tapunuu Agavale, My Island Lady by Richard Parker, sorry. Ua e fiafia i fatuga a Lisati a Tapunuu. Ia, e au alofa atu ai mo le tatou au mafuta lau fetalaiga Soifuaina NIT Faatonu ma le faaaloalo. O lea se i sue aku la ia, ia Lisati po o fea o i ai. Ah, ia, na ou faalogo na, pei o le fefe o le alii i le, i Pesia i le Misela. Pei o i ina lea pei ua tau suegata ai Lisati. Ah, ae o le a taumafai lava ia tatou IT foi e tau saili ia, ia, ia Lisaki, ia ona faapese atu loa lea. Ia, o le pese la lenei, le paia e o le atunuu, e tainane foi o uo ma paaga, ia, ua mafuta mai i le auaunaga le siufofoga o le taeao fou i lenei taimi ina ua 23 minute e tea ai nei le itula e 6, lea o le a taina atu, ia o alofaaga molimoli atu mai le fetalaiga a Tapunuu Agavale. Usi mai le faafofoga. sa. Ma laau uma fua matala. Sa utino mai au ana o au lava. Ia so uma o le lei o laga. Lau pele e sa fai lau miti. Ta eva eva nei le afiafi. Lou manogi wa sasala. Pe o se fua fua matala. Te i mate i o mafaufauga. Lola lelei ua pei o le kiona. Ua faigata o kona faamatala. Pei o le ao lona malamalama. My lady wana oe. Ua tatala oe lau faamoemoe. I want to know if you love me so. My island lady won't let you go. Sili lava oe penina o le vasa. Ma laau uma fua matala. Sa utino mai au ana o au lava. Ia so uma o le lei o laga. To my island lady. Free me, baby, I just don't know what to do. Can't pace myself or I forever think of you. Got nothing to hide, just to be by your side. Baby, tell me what you want, girl, and I'll be there to provide. Rewind and dine, constantly want you to be mine. Go back up, everything will be just fine. I know I'm looking for love in all the right places. My island lady wana oe. Ua tasi lava oe lau faamoemoe. I want to know if you love me so. My island lady won't let you go. Sili lava oe penina o le vasa. Ma laau uma fua matala. Sa utino mai au ana o au lava. Ia so uma o le lei o laga. Mafaufauga ua sau tualasi. Pe a mafaufau ia oe lauane. Nei o mao masiasi. E le sua malie o lenei lalolagi. E le galo i le agaga. Ia so uma o lenei olaga. My island lady, you're the one. The only one in my heart. My island lady wana oe. Ua tasi lava oe lau faamoemoe. I want to know if you love me so. My island lady won't let you go. Sili lava oe penina o le vasa. Ma laau uma fua matala. Sa utino mai au ana o au lava. Ia so uma o le lei o laga. O lea ua 28 minute tea ai nei le itula e 6. Ia a afa le 6, ia ona outou faafofoga mai lea i tatou faaaliga faapisinisi. Ua feiloai mai ia Raisa Faia, Ia, faatalofa atu i lau fetalaiga Soifuaina, malo le soifua manuia, manuia le tausaga fou. Faatalofa atu foi i le IT, le susuga i le Faatonu Tuilaepa Sua, malo le soifua manuia. Faafetai, faafetai tele lava, faamalie le finagalo, ia, ona ua vave foi le alu i luga o le computer ua le maea lelei ai ona faitauina ia lou finagalo, ae faafetai tele lava i le feiloai mai. Ana Kose, ia e leai lava ni lelei o le Christmas ma le tausaga fou. O le mea sili faafetai i le agalelei ma le alofa o le Tapaau i le lagi, ona o le ola ma le malosi ua tatou maua atili ai i lenei foi savaliga o le 2020. A ia faatasi mai pea le Atua ia i tatou sa vavale faatasi i le amataga seia taunuu i le isi faaiuga o lenei foi tausaga. Malo, faafetai. Faafetai tele lava Ana. Ia e moni lelei lava, o le alofa o le Atua a o tatou maua le ola. Ia, o tulaga lava na e ao ona faatele i lo tatou loto e faafetaia ai o ia. A, a, ae faafetai tele lava i le finagalo pei ona faaalia. Lau isi a lam, talofa lau isi. Ia, manuia le tausaga fou. Fatatoo. O si mafina e le o tasi. Ah, o le a se mea o kupu ia tasi, champ. O le Samoa, ma o loo finau le President. O le a se view o le soft i lea sui ma le potential. Ae le i oo i le Atua ma Iran. Malo, faafetai. E, ia o le tali lava ma le agaga faaaloalo Fata, e le faigofie le taumafai a Darcy, ona o faiga palota a lenei atunuu, na ona fepisaina lava, a ua i ai lava le sui ua uma ona tapena i ai ia vaega taitasi, pei la o le Democratic ma le Republican. O tulaga foi la lena e pei e fepisaina fua, ae ia o le mea sili lava ua i ai ia so tatou tagata ua agai foi lea tausinioga, ae pei e foliga mai ona e sa i ai lava nai tagata na no fepisaina foi i nai vaiaso faaiu o le tausaga. Ia, e faapea ona o le tamaitai e pei na te le lagolagoina tele ia taualumaga uma ma vaega o le lotoifale o le Democratic, ona pei se i na amata mai ia lagona o le teine lea i le toeaina foi lea o Bernie Sanders. Ia, ae o le lautelega lava la ia le vaai i le mafuaaga o le tamoe a Darcy, e pei o lo o i ai se mea o mamafa i lona loto. Faatalofa atu i le mafuta mai a tatou faipule foi upufai o Malo o lenei atunuu, fetalaiga ia Aumua Amata, malo le soifua manuia, faafetai i le faatasi mai. E pei la o le vaai atu lena i ai Champ, lau fetalaiga Fata, mafuta mai foi le tamaitai ia Fei, faafetai, faafetai tele ia Fei o lena e manuia, faafetai le mafuta mai. O tulaga la na, ia, ae e le faigofie foi, ia, ona e o le i ai lana article lea na tuuagegeia i luga o le e uiga i lona le lagolagoina o le Peresetene ma le tulaga lea e na tupu mai i Iraq. Ia pei se i o i ina, ia, ua talofa atu i ai loka faitau foi i comments a tagata na kafaga i ai i si mafine. Ia, ae ona e o lo o taumafai lava le temokalasi e faaleaga foi lenei taitai ua tulai mai. Ona e le o se tagata foi lea e lavea i totonu o le lio o e pei se o ni a lakou ia, pulepulega, atonu o lena e maua mai i ina Fata, o le tamaloa ia o le faipisinisi. He's not a politician, e le fiafia i ai. O le tulaga foi ala lena e pei e faalelagolagoina ai aemaise lava ia Peresetene ua uma atu o lenei atunuu, ia, e pei o i latou uma lava e auau faatasi lava, e ui lava ona o isi Peresetene o Peresetene o le vaega a le Republican muamua atu, ia e pei o lea lava e fuifui faatasi lava ma le aualii ia, ia ona o le tele lava o le kolopu e faapena. Ia, ae mo le talosia ia e pei ona faapitoa mai i ai le faaaliga, ia, masalo o nisi palota i luma atu, ae mo le taimi nei, ia, o la e taumafai si mafine. Ia, e faafeiloai atu i le agaga faaaloalo ia Isaia Afamasaga, e le gata i lea o le Princess lea o Togalauapi o mafuta mai, Ruta Tumema Tui Mika, talofa lava Tumema, malo le soifua manuia. Ia, o a mai le tatou au soka i ina. Malo faafetai, manuia tele le tausaga fou. Alofa atu ia i si ou alii, le susuga ia Miti, ia e tainane foi o tatou vaega uma i ina i ailoga o koe on le mau vae a tatou a Tumema. E faafetai tele lava o lena e manuia, faafetai le faatasi mai. E faafeiloai atu foi le agaga faaaloalo ia Lokeni Lokeni, faapea foi le mafuta mai o aiga Sia o Reupena, talofa, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Alu atu le tatou pese lea e tasi, a maea la le tatou pese lea, ia ona outou faafofoga loa lea i tatou faaaliga faapisinisi. Ia. O tulaga o le aso, ia, o lo o talitali pea ia tatou tala mai lo tatou atunuu, po o le a se isi vaega ua oo i ai ia le asa foi o le misela e pei ona, ia masalo lava o lena e, ia, e le o toe maua mai po ua i ai nisi maliliu, ia peiseai o lo o gata lava i le 81, ia o lo o talitali pea ni a tatou news mo lenei aso, ia, ae o le a ta atu le pese lea, ia, e sui ai foi ia lau tou faafofoga mai, ia maea lea, ia ona avatu lea o tatou faaaliga faapisinisi. Usi mai le fafo. Sa ou musune i le tau lau o. O lea ua toe 19 minute ona ta lea o le itula e 7, ia usi mai le faafofoga o a tatou faaaliga faapisinisi nei aua la outou faafofogaaga. Le tautua faifaipea a le Al Rubius Jr. Carniceria Market i le aai o Long Beach o lo o tautuaina oe Samoa i le 7 aso o le vaiaso. Tatala i le 8 i le taeao seia paia le 9 i le afiafi. Faatumulia lea maketi i so o se oloa Samoa e te filifili ai. Maua tagatalo Samoa, talo Fiti, pusa fai, pusa mamoe, pata mai Niu Sila, taga lauluau, pusa turkey tail po o le mulipipi, maua le tausami vela mo tatou Samoa mai le aso Faraile seia paia le aso Sa. A o le tausami Mexico lava ia e tatala i le 7 aso o le vaiaso. Manaia foi ae fai se suiga o le tausami. Ioe, koma teisi le talo ma le fasipovi masima ae alo ane i se tausami Mexico e faamasani ai. Faatonu se puaa vela, ia po o le size 2 mo aso fanau ma so o se aso faailogaina. A fia lafo foi se tupe faamomoli i Samoa ma so o se atunuu o le lalolagi, aua ne i galo, o lo o i ai foi i totonu o le Al Ruper's Junior Market ia le auaunaga a le Vico by Western Union Money Transfer. Le Western Union ma lana auaunaga ma lana tautua ua loa tausaga. E lafo nei, e maua nei, e uma nei foi lona faaaogaina. Manatua, e afe ane i le Al Rubius Market ma lana auaunaga le malolo i le 7 aso o le vaiaso. O le tuatusi 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. Ia pe telefoni ane i le telefoni 562 247 1988. Fesili mo le alii pule o Ruben Gonzalez ia po o le tamaitai o Fou Lelei Siuao V Myers. Manatua le auaunaga i o Al Rubio's Junior Market i le 7 aso o le vaiaso. O le aai o San Francisco i le Bay Area, o lo o i ai foi se tasi o auaunaga a se alo foi o le atunuu ia, i tulaga o mea tau finance. O lo o fesoasoani malosi foi i nisi o le atunuu, ia, o lo o tausailia ia tulaga o mea tau fale ae tainane foi o ni tulaga o nonogatupe. O le Sir Winston Financial Centre la, latou te auaunaina le atunuu ma so o se tagata lava i mea tau home loans, ia e le gata i lea e aofia ai FAH, refinance, reverse mortgage, jumbo loans and VA loans. E au atu foi la latou auaunaga i commercial loans po o loans tau pisinisi. O le Sir Winston Financial Centre foi, ia e tautuaina ia le atunuu e tainane o so o se tagata foi i mea tau fale faatau mai ma fale faatau atu, ia o vaega o real estate investment. E au foi i ai la latou auaunaga i mea tau life insurance. So o se ituaiga life insurance lava e oo atu i ai la latou auaunaga, aemaise foi i latou e le mafai ona insure ona o mea tau health issues. E ia la latou auaunaga e mafai ona insure ai oe. Afai foi e leai sau social security number, ia aua e te atugalu ma e popole i ai i lea vaega. Aua o lo o i ai i le auaunaga lea, ia se atamai e mafai ai ona fesoasoani mo oe ina ia maua lava ma mafai ona insure lou soifua. E i ai ni vaega e fia fesiligia ai le auaunaga a le Sir Winston Financial Centre, ia, valaau ane. 323 317 8108 le telefoni e fesili i ai mo le faletua ia Luana Naoa, le tamaitai ia Marietta Luana Naoa Winston, ia, ma si ona alii i le auaunaga lena. E le gata foi la i tulaga ia i mea tau finance, a ua tapena foi le auaunaga a Luana ma si ona alii i le vaega lena i mea tau maliu. O le Sir Winston Funeral Services la, o lo o i ai le latou package lena ua taua o le pre-need funeral arrangement e mafai ai ona fesoasoani malosi mai ia i tulaga e faamama avega ona o le taugata i lenei vaitau o sauniga eseese o mea tau maliu. O le mafuaaga lena o le ae o se manatu i le tamaitai a Luana a Naoa Winston ma si ona alii ina ia fai se fesoasoani. A malamalama lelei Luana i le tulaga taugata o maliu o le tatou atunuu, ia ona o le anoanoai o mea o faaaloaloga. O lena la ua mafua ai ona i ai le latou package na ua e pei ona taua le pre-need funeral arrangement e mafai ai ona osi se feagaiga ma le kamupani ia i tulaga e te tapenapena mamao ai ia ae le i oo mai le valaau paia a le Atua i lou soifua. O le taimi lava lenei o le faagaoioi. E i ai le manatu foi lea ia i tatou, ui e le i kaikai lava, e leai se mea o le a popole ai. E le mailoa le oo mai o le pogisa ma le pouliuli ia i le tatou faigamalaga ma le folauga o fai nei. Ae tapena, pei lava ona fai mai upu o aoaoga a le Tusi Sa, galue manu o ao. A oo mai le pou, e le mafai ona toe galue. Le taimi la lenei, o i ai la le osiga feagaiga lea mo le pre-need funeral arrangements lea, e mafai ai ona e totogiina i totonu o le va o le 5 tausaga pe a e finagalo i po o le 10 tausaga ia lau paketi, le package lea. Ia, a e faamaoni lava la i totonu o le 2 tausaga, o kometi lava ona loka oe. Po o le a lava le tupe e mafai ona e ofaina i tulaga ia e mafai ai ona e fai peimeni. Ia, ma totogi ai ia tulaga uma e pei ona manaomia i le osiga feagaiga. Le a le faalavelave e tupu mai lou soifua ae le i aulia tausaga e pei ona faatapulaaina i le feagaiga, a o ua aulia le tolu le 2 po o le 3 tausaga e faamaoni pea i lau penimeni lea, o kometi lava ona loka oe i ina i le vaega lena. O lona uiga, ia afai lava na e osi feagaiga ma le Sir Winston Funeral Services i le 50,000, ae tupu se faalavelave ia te oe, ae e le i oo i le 10 tausaga o le, fe, o le, o le feagaiga, ia e mafai lava ona o kometi na maua uma atoa le vaegatupe lea, pe a e faamaoni i lau peimeni lea o lau package lea ua totogi. Ia, o tulaga uma lava pe a faaliu efuefu lou tino pe a e maliu, ia, e mafai lava foi ona oo i ai le auaunaga. O le isi mea taua i le auaunaga lea, o le a le lagi i lou soifua, a i ai ni mavaega e fai i le fanau ma aiga, ina ia molimoli lou tino i lo tatou atunuu e te lagomau ai, e mafai ona transfer lau package lea i so o se fale maliu lava i Samoa mo le toga, vaega mulimuli o ou toe sauniga. Tulaga la ia, nisi fesili e fia malamalama atili ai, valaau ane i le ofisa i le numera o le telefoni 707 652 2359, 707 652 2359, ia po o le fesili ia Luana Naoa Winston i lana cell phone 323 317 8108. Ia o nai pisinisi na, nisi foi o alo o le atunuu, mafuta atu i nisi foi o alii i lenei atunuu, ia e pei o le tamaitai ia Fou Lelei Siuao V. Myers, o lo o mafuta ma le alii Mexico lena o Ruben Gonzalez, ia faatasi ai la ma le tamaitai lea ia Luana, Marietta Luana Naoa Winston, ia ua mafuta atu ia i se alii foi o lenei atunuu, ia ua faigofie ai ona faatuina pisinisi lagolago ma fesoasoani i le taugata o le soifuaga i o tatou tagata. Ia, o nai kamupani na o lo o tuu mai pea la latou fesoasoani, ia aua le vaivai o lenei auaunaga ma lenei tautua siufofoga o le taeao fou ua mafua ai foi ia ona outou faafofogaina lo matou faasoesa atu i outou maota ma laoa, ae tainane o vaega eseese o lo outou maua mai ai lo matou leo, a o tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu, ia ona o le agalelei mai pea o nei mafine Samoa ma nai alā tane, ia ma o latou pisinisi. O lea ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e 7, ia ta atu tou pese lea, ia e luilui mai ai au falelalaga, ia, ma latou sausaunoaga ma saasaaga i lenei afiafi, ae tainane o le fita faafofoga a le atunuu. Simo le faafofoga. Auā sa ou fuaina atu ni fualele. O lea ua toe 4 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, e matagofie foi ia le finagalo a Fata e pei ona, ia e moni lelei lava, e pei lava ona fai atu, ia, o atonu o se Samoa muamua lea, a, e ui lava ina i ai foi le lanu palagi o se tamaitai ona o lona tuaa, ia, a o lo o ia tauaveina foi lava ia aga foi o le tatou atunuu. O le mea sili ua i ai foi se isi o tatou lanu, ia ua i ai tausinioga faapea a lenei atunuu malosi ma lenei atunuu tele, ia ae tatou talosia ia lona taumafai, aua o le mea moni lava, e pei ona fai atu, ia, e le o mailoa lelei lava po o ai e, aua e tasi lava le sui e alu a le pati. Ia, a o mea faapea la i lenei atunuu, ua uma lava ona i ai le tagata e ave i ai le faamuamua a le pati. Ia, o lo o taumate la, ia, ona o taumatega a tagata ae le o matua mailoa lelei. Ia, peiseai o lo o tele pasene a le toeaina lea sa Vice President i le taimi o Obama, a Barack Obama, ia le Sui President na o Joe Biden. Ia pe o le laualuga ona pasene i le faatulagana ia o nominees o le Democratic Party ia mo le filifiliina o se latou sui e agai e tauvā ma President o lo o i ai, Donald Trump. Ia, ae e le mailoa lava. Ae faafetai tele lava mo le finagalo. E faatalofa atu ia sau aiga sui o Asave Tuatagaloa, talofa lava. Malo le soifua manuia, e le gata i lea o faatasi mai si ou uso lea, Susuga i le Aoao ia Faamanu Amosa, all the way from Lower Hutt, Wellington, New Zealand. Talofa lava i lau susuga, malo le soifua manuia. Kalolo Fanalele Tuala, le gata i lea o le susuga ia Isaac Pula, malo le soifua manuia. Ana Kose, faamalulu atu ona o le a leai se manatu e ave au i lena vaega e uiga i le mataupu i le presidential issue, ae ou te fia faasoa atu ina ia tatou taufai tatalo mo le saogalemu o soifua ma ola o tagatanuu o si o matou nei foi o Australia ma lou faaaloalo lava o loo maua i le faigata ona faatamaia o le afi, tulou, i le taimi nei. Faanoanoaga ona ua toefitu soifua, oi sole talofa e, ua toesea i le faigata ona tautineia le sosolo o le afi i states e lua, Victoria and New South Wales. E pei o le taimi o loo taumafai lava, pei o le taimi nei, o lo o taumafai lava le aufuimu e tau faaitiitia le sosolo o le afi i le itu, i itu eseese o states e lua. Talofa e. Ia, e pei lava ona i ai foi faigata i lenei vaitau i lo outou itulagi lena foi e molimauina e si tamaitai ia Lanu, Lanu Lasi Higgins, e faapea, they are 2 miles away from le mea lena e gata ai nei le sosolo a le afi. Ia, ua tatau ona i ai se evacuation i lena vaiaai. Ia, ae talosia ia. E ui lava ina ua tulaga faigata foi le afi i lenei taimi i le tou itulagi, ia, ona ua i ai soifua ua maumau ai. Ia, ae i ai le agalelei o le Atua e vave ai ona mate le afi, talofa e. Ia, ae tatou tuu pea i le tatalo ina ia vave ona alofagia e le Atua puapuaga faalenatura e pei ona poia ai le folauga a lo outou itulagi i le amataga o lenei tausaga. Ae faafetai tele lava mo le finagalo e pei ona faaalia. E faatalofa atu i si ou afine lea e mafuta mai Tokoroa i Niu Sila. Talofa lava Bernie. Malo, faafetai tele lava i le faatasi mai, manuia le tausaga fou. Ia lea foi la ua e faamanuia mai, ia, faafetai. Faafetai tele lava, alofa atu ia te outou uma i ina. O le a se i tau tuu ane i luga ia faamolemole lava iti. Manu Amosa, ia manuia le tausaga fou uso, manuia lava matou, o lo o aafia foi matou i le pogisa mai o le susulu o le o le susulu o le la ona o le asu ma le lefulefu e lelea mai Australia, manuia le polokalame, alofa atu. Matua matautia. O lona uiga e malosi le savili, fua i le oo atu ia te outou, ia, e manatua foi e pei e faasese laitiiti i saute outou, a, mai Ausetalia, a, a, fea le itulagi, a, saute sisifo, a, o lo o taoto ai Niu Sila mai Ausetalia. Ia, ae faafetai mo finagalo, manuia le tausaga fou. Ia, a alofa atu foi ia te oe ma le aiga ma le fanau. Faatalofa atu ia Willie Kalati Fono T i Laoa, talofa lava, malo le soifua manuia. Faafiafiaga ma taga eseese le Falelalaga Global, ua le ole lea. Talofa lava, faafetai. Fatatoo, that's a real champ, Faamanu Amosa. Ioe, Faamanu. Atonu o e manatua se tama o Koloseta, a, ia, o lena ua suafa ia Fata. Lea la e fai mai Fata, o oe a le real champ, tatou e vaga i nā ona po. A, ia, ou te le iloa ia oulua ma, ma Fata po o ai le real champ. A, makou ia o ngai kamaʻi champ sa i ai nā aso. A, fekuligaʻi solo e, e akiafi mo oukou. A, ae faafetai, faafetai tele a, Fata. E faatalofa atu i le faatasi mai o le faletua ia Ulalia Suluape Paulo, le foi lau feiloai mai talofa lau susuga i le aoao, malo le soifua manuia, manuia le tausaga fou, talofa e. Faafetai, faafetai tele Ula, e tusa ai o, o le faatasi mai, ia e le gata i lea o faamanuiaga e pei ona e saunoa i ai. Agalelei le Atua i lou soifua, ae tainane foi o manuia ia to ane, ia, ia faatele i ina aua lenei tausaga fou. Faafetai, faafetai tele lava. Ia usi mai loa la le faafofoga o lea ua momoli mai e le Afioga ia Tauā Lalovi Tafua a tatou tala mo lenei aso. Usi mai le faafofoga. E faatalofa ma faafeiloai atu i le paia ma le loaloa o si o tatou atunuu i Samoa o maua mai a tatou faasalalauga. Lea foi ua tatou toe feiloai fiafia i le amataga o lenei tausaga, o le aso lona tolu lenei o le masina o Ianuari o le 2020. Manatu sa tatou maua faatasi se tausaga fou fiafia i le amata ai, ia e le gata i faiga taulaga ae faapea foi le faafiafiaina i le mafuta atu i lenei tausaga fou. O lea foi ua maua lenei avanoa ia tatou te faatofa atu ai i le 2019. Faafeiloai faapitoa atu i le laulau o le tatou leitio o le siufofoga o le taeao fou. Malo lava le tauatai i tiute ma faiva sa feagai ai. Ia alo mai o le nisi lenei o faaopoopoga o tatou tala i mea o tutupu sa tutupu o le a tutupu i totonu o si o tatou atunuu i Samoa nei. E tumua atu a tatou tala o le Afioga i le Alii Palemia na saunoa i le saunoaga autu e faatofa atu ai i le tausaga 2019 ma ona galuega fai, ae faatalofa atu i le tausaga 2020. Na afea i le saunoaga a le Afioga a Tuilaepa le ufitia ai o le a tatou atunuu i le ao pogisa ona o nisi o alo ma fanau na maliliu ona o le faamai o le misela. Na faamaise atu ai le Afioga i le Alii Palemia i le paia o aiga na aafia. Na faafetaia foi e le Afioga i le Alii Palemia le aufaigaluega totofi o le Atua i so o se fatafaitaulaga o lo o galulue faatasi i le tapenaga o le atu faaleagaga, a o le Malo o lo o galulue i le tu faaletino, lea o lo o manuia ai pea galuega ma so o se atinae a le atunuu. Faapea ai foi ma le Malo ona o le tapuaia e le gata i le aufaitatalo o le atunuu ae faapea foi ma le atunuu atoa. Saunoa Tuilaepa e tele nisi o atinae a le atunuu ua maea ona faatinoina i totonu o le tausaga o 2019. E i ai atinae o le vai, o le eletise, o auala tetele, malae vaalele, faapea foi ma auala laupapa. Peitai, o lo o i ai foi nisi o galuega o lo o faaauau pea ma e faamaeaina i totonu o lenei tausaga fou. Na afea foi i le saunoaga faafeiloai a le Afioga i le Alii Palemia le faafetaia lea i le tapuaiga a lo tatou atunuu i so o se tafa o le lalolagi. O lo o alaala ma aumau ai le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o tapuaia faiva e le gata i aiga i totonu i Samoa nei, ae faapea foi le Malo ma ona tagatanuu atoa. Na faaiuina le saunoaga e le Afioga i le Alii Palemia i le faapaapa ai lea o mea faapaapa na tapenaina e le Matagaluega o le Turisi i Samoa nei. Na suia le polokalame a le Ofisa o le Turisi le lē faapapaina ai lea i tuamaota o le Fale o le Malo, peitai na faatinoina i luga o le mauga o Vaea le faapapa ai lea o mea faapapa. Ua faapea ai foi ona faatinoina lea i le faletalimalo i Taumeasina. O se fiafiaga tele ia i latou na tapenaina lenei faamoemoe a le Malo ona ua maua le laolao i lea afiafi na faaalia le alofa ma le agalelei o le Atua i le maua ai lea o le laolao, aua sa alu le aso atoa e le vaaia le mata o le la i le malosi ma le palasi mai o timuga i lea aso. Peitai, na maua le laolao i le afiafi o lea lava aso na fai ai le saunoaga a le Afioga i le Alii Palemia, ia ma faaiu ai loa ma faafeiloai atu i mea faapapa o le tausaga 2020. O nisi o tatou lipoti mai le Matagaluega o Leoleo i le taimi o aso malolo, na lipotia mai ai le maliu ai lea o se taulealea mai le afioaga o Taufusi i taimi o aso malolo o le Kerisimasi. Na alia i nei lipoti o se feeseeseaiga i le va lava o tupulaga o se aiga lava e tasi i Taufusi na mafua ai lenei faalavelave. O lenei taulealea ua maliu e suafa ia Brian Toa, 35 ona tausaga, ma o lo o taofia nei e leoleo se auso e toalua mai lenei lava aiga i Taufusi na faaalia e le tuafafine o Brian na faanatinati atu lona tuagane i le falemai. Peitai, e le i manuia togafitiga ona o le tugā o Manua i lona ao ma lona tino atoa na mafua ai ona maliu lava i le falemai i Motootua. Na faaalia foi e lenei tinā o Brian o ona uiga e le o se tagata na te talia ni fautuaga, ma e le fia faalogo foi i se isi. Peitai la na faaalia e lenei tuafafine e le avifoa uiga nei o lona tuagane e fai ai fua se aiā se tasi e faaoo le maliu i lona tuagane. Faaalia foi e lenei tuafafine o Brian ua tetea ma lona toalua, peitai e toatasi lona alo. O lo o faaauau pea la suesuega a leoleo i lenei mataupu, o lo o taofia ai i laua ia o lo o molia i lalo o le vaaiga a leoleo e talia ai le aso e tulai ai i luma o le faamasinoga e tali i o laua moliaga. I le vaeluaga o le po o le tausaga fou, i se lipoti mai le Matagaluega o Leoleo, na faasaoina lea po i le leai ai o se soifua maumau. E oo lava i le taeao o le tausaga fou na lipotia ai e leoleo, e ui lava na leai se tasi maliu, peitai o le toatele lava o i latou na molia mai i lea taeao, o le malosi lava o le ave taavale faasuaava. Faaalia ai se sui o le Matagaluega le faatumulia ai o le potu o le autaofia, ona o le malosi lava o le soona inu ava malosi. E lua foi nisi mataupu o sauaga i totonu o aiga, o feeseeseaiga lava faaleulugalii na lipotia atu i lea lava vaveao. E ese mai ai la ia mataupu na lipotia atu i le Matagaluega le aafia ai lea i se malaia o se tasi o laoa i le afioaga o Lufilufi. I lea lava taeao segisegi o le tausaga fou na lipotia ai le aafia ai lea o le laoa o le fetalaiga ia Poloai Mila o le afioaga lava Lufilufi i le malaia. E tusa ai ma lipoti a le Matagaluega o Leoleo, o se mea tulenamu na mafua ai lenei malaia, peitai o lo o faaauau pea i ai suesuega e saga faamaonia ai o le tulenamu lava na mafua ai lenei malaia. Faaalia e le tofa ia Poloai e faafetaia le alofa o le Atua e leai se isi o lona aiga na aafia se soifua i lenei malaia, e ui e tele ni mea aoga a lona aiga na faaleagaina e i ai foi ma le latou taavale, a o le soifua ma le ola o lona toalua ma si ana fanau e sili atu lona taua. O nisi o tatou tala ua faamaonia mai e le Minisita o Tupe, le Afioga ia Sili Epa Tuioti, le siitia ai lea o le tau o le penisini i le aso muamua o lenei masina o le tausaga fou. O le fesuiaiga lava o le tau o le penisini i le maketi i atunuu mamao ua mafua ai lenei siitaga o le tau fou la o le penisini e $2.74 sene i le lita, tutusa lelei lava ma le tau o le tiso e $2.74 sene foi i le lita, o le tau o le karosini e $2.37 sene i le lita. Ua faamaonia mai nei e le Afioga i le Palemia le tapunia tumau ai lea o le malae vaalele i Fagalii, o le a le toe faaaogaina i femalagaaiga o vaalele. O lenei fuafuaga a le Malo o le a faasee atu i ai le vaega e vaaia taavale afi o le Matagaluega o Leoleo latou te faaaogaina lenei vaega eleele i Fagalii. Ua mafua lenei fuafuaga a le Malo ona ua faaalia e le Minisita o Galuega le Afioga ia Papaliitele Niko Lee Hang le le o toe saogalemu ai lea mo femalagaaiga ma feoaiga a le mamalu o le atunuu, o le a faaaoga tasi lava le malae vaalele i Faleolo. E faapea ai foi ona talia le maea ai lea o le malae vaalele fou i Tiavea i Aleipata. Na faaalia e Tuilaepa, o le Minisita foi o Leoleo, o le a avea Fagalii ma vaega e pasi ai taavale afi ma toe siaki uma ai laisene o avetaavale uma lava a le mamalu o le atunuu, aua lava le saogalemu e tau faaitiitia ai le tutupu o faalavelave i luga o auala tetele. O le vaega la o le a gafa ma taavale afi a le Matagaluega a Leoleo, o le a faasee atu latou te faaaogaina Fagalii i le mea lea sa i ai le malae vaalele. O nisi o tala o le po a nanei o le a faatautaia ai se koneseti e faatautaia lea e le Faalapotopotoga o le Atua Samoa e faafetaia ai ana paaga uma e le gata i Samoa nei ae faapea foi i latou sa malaga mamao mai atunuu i fafo e fesoasoani i le taimi o le misela. Le gata foi lea o latou uma o e sa galulue ma gapatia i totonu o si o tatou atunuu, o e sa fesoasoani atu ia i latou o e sa aafia i le misela. O le faatonu o lenei faalapotopotoga i Samoa nei, o le Atua Samoa le tina ia Sua Julia Warwick. O le itula e 6:30 i le afiafi, o le a amatalia ai le koneseti, ma o le a faafiafia ai se aiga mai Amerika e taua o le Title Family Ministry, na malaga mamao mai lava e fesoasoani ma galulue faatasi ma le toomaga mo e puapuagatia po o le Samoa Victim Support e faasoa atu le tele o meaalofa ia i latou uma o e na aafia i le faamai o le misela. O le isi la lenei au faafiafia i le po a nanei faatasi ai ma nisi o aufaipese tele mai totonu o si o tatou atunuu i Samoa nei. O le faamoemoe autu lava, pei ona saunoa i ai Su'a, o le viia lava o le alofa o le Atua ua mou malie ma tafiesea lenei faamai mai totonu o eleele o si o tatou atunuu. Ua valaaulia la e lenei faalapotopotoga le toatele o i latou e le gata i fomai i totonu o si o tatou atunuu, o fomai mai atunuu i fafo, ma i latou uma lava o e sa gapatia ma auauna atu i le faatinoina o so o se galuega fesoasoani i le faamai o le misela i totonu o si o tatou atunuu i masina ua tuanai. O nisi o tatou tala, o tala i le tau, ua lipotia mai e le Ofisa o Vaai Tau i Mulinuu le faaleaogaina ai lea o tele o matagi afa sa faapena ona lapataia ai i totonu o si o tatou atunuu. Ua faaalia e le Ofisa o Vaai Tau le faaleaogaina ai lea o matagi afa sa faapea ona lapataia ai si o tatou atunuu aemaise lava ia le afa o Sarai lea na aafia ai Fiti ma Toga. Faaalia e le vaai tau le saogalemu ai lea o lo tatou atunuu i totonu o le amataga o lenei tausaga i le aafia ai lea i se afa ma o le a leai se vaega e faapopoleina ai le mamalu o le atunuu. O se tala fiafia lea mo Samoa mai le vaai tau i lenei vaitaimi ma le amataga o le tausaga. Ia, ae manaia foi le aua le tatou te vavevave, o lea faatoa amata le tausaga i te i ua osofai tatou i le faaiuga o le masina po o le amataga foi o le masina fou. O le a faaiu atu ai foi mo tatou tala. Manuia tele lava le tapenaga ma le faaiuga o lenei vaiaso. Faasoifua ia ma ia manuia. E le manatu ua manino lelei la outou faafofoga mai Samoa e tusa ai o o le tautua foi a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou, ia, e ala i lona sui o lo o galueaiina ia tatou tala mai lo tatou atunuu, le afioga ia Tauā Lalovi Tafua, ia, o lo o gapatia ma fitaituga i le aoaoina ma le tuufaatasia, ae tainane foi o le fofogaina mai o mea sa tutupu, mea o le a, o lo o tutupu, ia, ma mea o le a foufou e tutupu i lo tatou atunuu. A o i ai pea la i lea vaega, ia, e faafofoga mai foi lau Afioga Tauā, ia, e momoli atu le agaga faafetai e tusa ai o lau tautua foi iā Samoa e ala i le auaunaga a le tatou Fale Ualesi o le Siufofoga i le taeao fou, ia i le lipotiina mai ma le faailoaina mai o tala mai lo tatou atunuu. Manuia galuega o le a feagai ai e le gata o lenei vaiaso, ia ae faapea foi le amataga o galuega o lenei tausaga fou. Faafetai. Ia, o lea ua 16 minute tea ai nei le itula e 7. Ia usi mai le faafofoga, o le a ta atu foi se tatou pese lea, ia e mavae ai foi foe, ia aua la outou faafofogaaga. A o tala na e pei ona outou faafofoga i ai. Ia o le a sosoo ai loa la ma le i tatou pese lea e pei ona talosagaina e nisi foi o le au mafuta usi mai le faafofoga. Se tasi fou ua leva sa ou alu atu ai o te va Mafetaui ai ma lau teine muamua o Cinderella. Na ou fesili atu ai po ua fai sona aiga. Ae tali mai o ita lenei ua tuai, ua nonofo ma le faataupai. Tiga lou loto i le feoaiga sa tai ai. O lau tala mulimuli ia te au e te faatali mai. Na e fusi mau au maloi matana malingi faavai. O sinda wa o ona lau mea ua fai. E tiga tau i le fai ai. Cinderella, always make me cry. Cinderella, always tell me lies. Ooh, ooh, Cinderella, ua alofa i le faataupai. E aso na sosoo ua alu saoloa i ai. Na ou vaai mamao atu si alii la le tūtū mai. O lo'u ita ua tetele ou tagolima lua loa i ai. A o Cinderella lea ua tagi ma vaovao mai. Ae ua sulaga faataupai. Tonu le manatu toe foi au i lo'u aiga. Malie oe uso pau lava wai se ua au feita. Tu'u atu loa o oe ma la'u penina. Faifaalelei le lua aiga. Cinderella faamagalo ita. E sa'o ai loa o la'u toeaina. E sili ai o le moe pi'ilima. Cinderella, always make me cry. Cinderella, always tell me lies. Ooh, ooh, Cinderella, ua alofa i le faataupai. Cinderella, sau e amatuia o se vai. Ia, Talapeli o lena ua e faafofoga mai, ia, ia Cinderella lena sa pese atu ai, ia le Cowboy Samoa e pei ona e talosagaina. Ia faafetai tele lava Lauisi e tusa ai o le feiloai mai. Momoli atu le agaga faafetai e tusa ai o le saunoaga e pei ona ua maua atu. E faatalofa atu i le faatasi mai o le susuga foi i le Taitai Misiona, susuga ia Faialaga Pale Soosua, talofa, talofa lava. Malo le soifua manuia i lau susuga, faafetai tele lava i le mafuta mai, manuia le tausaga fou. Fatatoo sao le aoao faamanu o le lona lua o aso i le tausaga fou, na gase toto ai le la i Aotearoa, ona o le asu mai afi o lo o faatamaia ai New South Wales and Victoria. Sa faaalia e nisi le popole ona pe le ona o ni faailo ua lata le iuga. Talofa e. Ia, faafetai, faafetai mo le finagalo e pei ona faaalia Fata. E faafeiloai atu foi i nisi o uo o lenei auaunaga, o le faatasi mai o le faitau tago, e le gata i lea o Tuala Faapusa a Reggie Manu, o le susuga ia Iosefa Graf, Esekia and Lina Asi, talofa lava, ia o si au uo mai Apia i le tatou taulaga i le tatou atunuu, talofa lava Nathan, Marie Alosio, malo le soifua, faafetai, faafetai tele lava i lo outou paia i le faatasi mai. E le gata i lea, o lea foi o la ua mafuta mai le faletua ia Princess Falega Tuilaepa, malo, faafetai, faafetai tele lava i le mafuta mai. Faafiafiaga le Falelaga Global, ia nane foi o le tamaitai na talosagaina le pese a Sam Sukun. Ia malo, faafetai le sausaunoa. Faafetai Nathan e tusa ai o le faamalo ma le faatalofa ma le faafeiloai mai. Ia, manuia tele lava le tausaga fou. Tauā Tui Malo, malo lava, faafetai tele lava Tauā e tusa ai o le faatasi mai. Marie Alosio, o lea ua feiloai mai, faatalofa atu i lau Afioga Soifuaina, malo le soifua manuia, Happy New Year. Ia, malo faafetai Marie, ia e faafeiloai atu foi i le faatasi mai o lau Afioga. Ia manuia foi le tausaga fou. Ia, faafetai Nathan i le faamanatu mai pea o le mea e te afio mai ai, i le, o le taulaga o le tatou atunuu. O le isi faaaliga mai ia Fata, ua fai si vave ona tuumamaina tala o le misela, pe aisea, considering si matuia sa i ai ona o loo i totonu pea o le lio o le puipui. Ia. E moni foi, moni le saunoaga, ia ona e le i maua foi i se tatou lipoti ia tulaga ia. Taeao fou EFKS Church, malo le soifua manuia i le paia o le Ekalesia o le taeao fou, Ekalesia o lo o faafalelemalu ma faafaletuluia ai, ae tainane foi o le auaunaga a le susuga i le faafeagaiga ia Time Laufili ma le faletua ia Nerisa, ae tainane foi o le paia o le saofaiga a le Ekalesia i ona tulaga foi e maualuga ai, le afioga i le Taitaifono, ia tainane foi le Laulauafono, susuga i le Tiakono Taitai ma tupu ma tamalii o le Ekalesia, saofaiga a tiakono, ae tainane foi o mafutaga eseese. Ia, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Manuia tele lava galuega ma fuafuaga foi o lo o feagai ma le paia o le Ekalesia, ia, i lenei tausaga fou. E le gata i lea o le faafeiloai ma faatalofa atu ia Tuanaitau Tuiloma MV, faapea foi le faatasi mai o le Susuga i le Toeaina Penisione Malolo, Manumalo, le Susuga ia Iosia Evile, malo lava le soifua, faafetai le faatasi mai i lau Susuga i le Toeaina, malo le soifua manuia, manuia tele le tausaga fou. E le gata i lea o Maria Auvae, Tafilele Tafaoimalo, talofa, talofa lava, malo le soifua manuia i lo outou paia. 25 minute e tea ai nei le itula e 7. Ia, e i ai le manatu e, ona o taimi foi o isi polokalame e fuafua mai, ia, o le a le faaiaveloa ai pe taofiofi mamau ia tatou polokalame o le saafi o le faioa i taimi faatulagaina ona e pei se foliga mai sa tau sa tuai na amata ia le tautua i lenei aso ia ona o nisi foi o vaega sa suia o tatou masini ona o lo o auauai mai pea ia tulaga e faaleleia ai pea le auaunaga. Ia o le mafuaaga lea, ia e i ai le manatu, ia o le a le faaumiumiina ai se tatou mafutaga a Samoa. O a o le a ta atu le pese lea, ia a maea la le pese lea, ia ona fai atu lea o se faamatalaga i se taimi o muamua. Se mai le faafofoga. Ua tonu i lou. Manuia ngā ina ma lou loto tele. Fia fia mai ma e ataata pe se io pese pese atu i le ea. E se io pese pese atu i le ea. Ia, o lena sa outou faafofoga mai, ia i le siufofoga matagofie o le susuga ia Tavita Soonalole ma le RSA Band, ia, ma la latou faafiafiaga lena. O se tasi foi o pese tuai, a, se tasi foi o faiaualuma lauiloa o le atunuu, a, le afioga ia Toleafoa Talitimu, ia, ma ana fatuga e le galo foi ia, a, lea foi tamalii ma lona sao taua, ia, i fatuga o pese faaleaganuu, lea la sa pepese atu ai le RSA e pei ona outou faafofoga mai i ai. O lea ua tele itiiti nei le afa o le 7 i minute e 2 ma nai sekone, ia, a ua i ai le manatu, ia, ona o lea foi ua taunuu mai, ia, se tasi foi o auauna a le Atua o lo o matou galulue mo le faaauauina o le tautua lava lea a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa. Ia, ona i ai lea o le manatu, ia, o le a faamuta ai i ia le tatou mafutaga e tainane foi o le polokalame a le Saafi o le Faioa. E faamalulu atu e pei lava ona tautalagia i le taimi ua mavae, ia ona o nisi foi o taumafaiga i masini e pei ona i ai le taimi ua mavae, ia i le sailiga manuia a lenei auaunaga ona o le fia faafouina o masini o lana tautua, ia e pei foi o le mafuaaga lena, ia o le ai te isi o le amataina o le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa i lenei aso. Ae faiaso le Atua, o le faatoa 3 aso o le tausaga, ia, e i ai le manatu tatou aulia manuia i le alofa o lo tatou Tapaau i lagi i le vaiaso fou, ia i lo outou soifua laulelei ma so matou ola, ia ona tatou agai foi lea i polokalame e pei ona masani ai lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. Ae ou te le i tuua la le nofoa nei, ia e faamalulu atu lava Samoa e tusa ai o la outou faafofogaaga. Le a se aleu, ia a o se upu foi ua le tautamalii i la outou faafofoga mai, ia malu ave i fale i lo outou finagalo, lalo ifi i nei, ia e gotouga ai se faatamala o la outou auaunaga, aua e tasi lava se faaletonu e momoli atu se upu ua faaletonu i la outou faafofogaaga, e tainane foi o faaleoina o outou suafa, ia ma nisi foi ua le maua lo outou talaau mai ma faatasi mai, ma e le i au lau faailoaina o outou suafa taitasi, e faamalulu atu i le vaega e vaivai lava la outou auauna, ia o lo o tatalo pea i le Atua, ia ina ia foai mai ana mea faigaluega e ala i manatu, ia o upu matou te tautatala ai, ia ina ia logo lelei i la outou faafofogaaga, ia Samoa e le atunuu pele. Ae tainane foi o uo ma paaga a le siufofoga o le taeao fou mafuta mai i lenei taimi, e momoli atu le agaga faafetai. Tatou mafutaga silafia e le Atua lo matou vivii ae, ia ona o le fiafia o matou manatu i lo outou lagolago mai. Ia a o se tala lena, ia la outou mafuta ma le susuga ia Samuelu Alopopo Matafeo, ia e faaauauina le tautua a lo outou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. Ia ae mo le taimi nei, ia e faaauau pea le tautua le tatou engineer i lenei po, le afioga i le Faatonu, susuga ia Tuilaepa Sua Faafetai Sua, ia ae o la outou auauna lenei o le soifuaina se suasua, ia e faatofa soifua, ia ma ia manuia tele le weekend, ia tatou taufai tatalo mo le malaia o lo o i Ausetalia, ina ia vave ona tineia e le alofa o lo tatou Atua, ia tainane foi ia faamai o lo o pipisi pea ma o lo o i ai pea i taimi o puipuiga e pei ona molimauina e le susuga i le alii siamupini, ia tatou tatalo pea mo ia vaega, aemaise foi Ia tatalo mai mo lenei atunuu, ia ina ia aua ne i ai se taua, ia e tusa ai o mea o lo o ua aliali mai ma tutupu mai i lenei vaitau. Ae mo lenei taimi, faatofa soifua Samoa ma ia manuia tele le po. Ua e tau o le pua ma e lafo mai. Ina ua e le faiva ua tutui o le tai. O le aga uma ma sese ou te inu i ai. E te toe salamo ua masaa o le ipuvai. E te toe salamo ua masaa o le ipuvai. Alu ia oe ma faamagalogalo tiga. Ae alo ita e tali o ni puapuaga. O upu masani e toe oso pea o lai. Alo ia i ou faiva le ulai o mamana.